Aro Bolero su·chepana Alto LXI-ko binek tu·jok. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni kobolde jekon na·simang screen-o nikangenchim ian namen kenbegni a·selba accident ong·aha. Jean Bolero gari Alto LX gariko truck gari bolsao su·chepeaha. Uandaken ua Alto LX gariara jean truck gari bolsao nangenba nangchepaniko man·aha. Uandaken ia somaini bako ua Alto LX gariara obosta dongpilgija binek ninganiko ba nosto ong·anirangko man·aniko ia somaini bako niksona ba knasona gita man·enga. Aro iani bidingo na·simangna video-ni bon·kamachibara talataniko dake. Da·o na·simang iani bidingo talbate video-ni clips-rangko niangna gita man·gen. Ia nibo, da·asol ia Rongram ATM sepango Bolero su·chepana Alto LXI-ko. Ia kai binek tu·jok. Garini obosta dongjaha ia. Truck ming nangchepa dongoba mo? Truck-ko su·chepeana biko, truck-koba nangchepeana ia. Nibo dakple binekaha. Mande dongode maia ong·genchim. Mandeara ATM-o napangana. Ia nibo, mikkangchiba ia truck-ko nange tu·gipa. Da·si mamang bajar cha·mitingo 3 bajirangni somoiona 4 bajirangni somoi. Ga·sujok. Alto LXI, AS number. Ia, gari number. 5656, oh, 6565. Gari number. Ga·sujok, mande dongode maia ong·genchim. Paksade binekjok. Da·o chinga nienga. Maroon color. Am, am de, ada de. Walnam de. Am. Binekaha ga·su. Da·si 4 bajirango. 3:30 dakarango. Binekjok. Ia garide mai, ia garini nokgipade maikon agangenok. Dakplerang gari parking ka·e donarangkon su·kuchepenga nibo. Mai dakgipa garirangan ong·gen de. Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko niahachim, ia a·selba obostako niatgenchim ong·ode ia namen kenbegni a·selba accident ong·aha ine ia somaini bako niksona ba knasona gita man·aha. Aro uandaken ua Alto LX gariara obosta dongpilgija ia somaini bako kongchepaniko ba binek ninganiko ia somaini bako niksona gita man·enga. Ia ong·a obostan Rongram ATM mikkango ong·aha inenba kobolna uiatanirangko man·soaha. Rasong gnang be·e mandede ATM-chi napangenba jokna gita man·aha. Indiba iano Alto LX garisa obosta dongpilgija binek ninganiko ia somaini bako niksona ba knasona gita man·aha. Jean Bolero gari ua Alto LX gariko truck gari bolsaona su·chepe ra·anganiko man·aha. Uandaken ua Alto LX gariara truck gari bolsani nangchepaniko man·an baksana ua Alto LX gariara obosta dongpilgija binek ninganiko ba kongchepaniko ia somaini bako niksona gita man·aha. Uni gimin jemangan gari gorarangko salengon sakantian simsake sarpachina sakantikon kan·dikgipa ku·mongrima baksa mol·molanirangko dakatenga. Ia ong·a obostade jean 17 May 2024 tarikni jean attamchibara 3 bajimangni somairango ong·aha inenba kobolna uiatanirangko man·soaha. Iarangsan ia video-ni kan·dikgipa kobol, nisoenggipa pilakkon mitela.